Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. KCNC Karbi Student Association Alumni Meet 2024 kapado ponche phan berta amai kepa. No nangkileji phaikuni ni phai kripor ni langkung habi Memorial Town Hall along kese alumni meet mate Karbi lo Charlie asong abarim kachetong amai kapaman ponche phan birta amai ke phalong pen pachini po birta ke ap aham phanga phan kapachniya tengke kedamtang 1959 aningkan pen kese abarim maipu kongchunbang arpu lapen kaprek arpu kedo ke klem dunlong abarim doan bangphu bangphi kedo anatumta labangso amailong chitong dun ringtiji KCNC Karbi Student Association Alumni Meet 2024 kapaman ponchi along aluhisarpo Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Phapangjang Lakhatrok ST Dipu Parliamentary Constituency MP Amar Singh Tiso atum chitong dun chipusi birta kapachithang atumang nopen nang pachinidon. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Metang Pansame to my convener, the office secretary, sometimes say to my joint vice chairman, Alan Pansame Chorl, Niltum Pini, Tom Sikot Pen, Kani Nangkok, the press conference alam Tigala Poelo, Niltum Ladak ex KSA Alumni Meet 2024, Kedamtang Tarik Sirkep, Sibedoyi Pulo, Unederlo, Saminono Banke, Tarik Krepor ni bang pedo wekpo walang aputak si pini nang tumpan nang tupalom lasi niltum men ason athago jo patuwe atumi along tingwai si ni tum pacheklo atari lake non ke bangdi Krepor ni haikuni Krepor ni si ni tum ex kese alumni meet papedo bonpo lapen apora bangke niltum adap for 5 bayi sirkep ra tim bentum che konpo lamain tur konpo lo tentum kachikimo lahiwa sang dek enpo la dedon pilote nitum isi public meeting pada delegates meeting nitum pedo konpo alada badi kep babai kris yelom penitum che konpo la pena pilote nitum la bang somai kepache konlo la pen tum kampu konpo la pena da along nitum aprang x KSA amai pulo sub central alam alang di Dr. Tuliram Ronghang alang di pansin tum chief guest ason chopalo pada persame ladap ne tum alui sarpo kelang di pansin papono kapen papangjang aluhi kuni tum la sikir pondo labang ke aprang itum KSA along presiden kemantang abanglo alang li non ke MP mate Amar Singh Tiso MP alang lipantai tum Papangjang alui ke Bakonlo alang tapran KSA lo present iki kang abanglo pera duntu aku phapon tulo nedu macing hon Sar Bida Singh Ingleng MLA alang lisame apran ladak nedu KSA along alang lisame secretary iki kang abanglo la serang fundamental so alumni mida lang tum kapolo kada parta manpeng alui dak tum nokdo non ada autonomous council long ikibom executive member atumdo MSC atumdo dapana prang kitang atum setado la si modram lekhe DM autonomous council long alang panta kapolo hepsing long par panta kapolo MSC la so da si Johnny Tim panta kapolo dapana prang abarim KSA lo pena prang Autonomous Council long takeman tangabang George Milik ex-chairman alang Panta Jopalo Bida Singh Rongpi alang lisame ex executive member lo Autonomous Council long alang Panta Jopalo alang taprang 1980 81 ahud KSA long alang tainut member lo kitang bang lo pena parta Kangjang Terang ex-deputy chairman Karbi Autonomous Council long alang lepan tani tum Jopalo Aceh alang lisame netum long prang so KSA long ikip mondang nabang puig lo dan apa sa mentolan rotor inti alang sa executive member Karbi Autonomous Council
alang ni sampai perang kiki banglo alang kata me alui manpeng alui ya son chopalo pen usuk teron apanda chopalo lapen aku dotulang dia jom sangpi nirola pangchupi alang district commissioner 1987 along lam 86 along lam alang li sampai dia jom KC along vice president kiki tang manglo kemantang manglo la sinon ke deputy district commissioner is karbenglo nirola pangchupi pasame ni jom pakonlo Penapart dan Tulang itu makorte mukul kacar ACS alang kaprang ke ACS long ke klaim kang banglo lapen long ni terang non ke AI GP lo alang li samen itu prang ke AC along klaim rapet abang ku elo lapen alang li la song deng do posame alang pata be to mapolo pen horen no SP salmara si alang non kibom klaim bom alang li same aprang ni cuma long present keman kang banglo Phong nia phong kara lumbajong hawar amai mahangke thek arni katalon. Phai kuni ni phai cricket thomarni taralangso Karbi people hall long mirjeng achatai long hinia phong kara lumbajong hawar amai mahangke thek arni katalon po. Ada bapor daising hanse maipu kara lumbajong hawar amai pen lama ingthur ponsi kachikimo ajai mektami paduponlo. Rod amai pi along dai sing han sepen mai chepa hem phuponsi mai ke pha alam the lapen aluhi kapachni apor kongchun bang biren sing ti sopensi apor en ponlo mai along aluhi aman pen local MEC Joni Timong kara BD Sar Agustin Kramsa kara CEC kongchun bang har sing rong phar penchenglok pinang an rong asar atum chetong dur Perang ke thengno kara lumbajong hawar amai phupen kapachinia tengke achiklojon wang aduntu bomti arani rat kachingwai pen pachiton si phaikuni ni phai cricket thom arni kara lumbajong hawar amai amahang ke thek arni talon ponlo kara pen akimangke atokano along tami kara asong ajakong kache pharang thek chia phan rong asar atum akiduk kisung along karjaptun thek chia phan si akimang pedu ponlo Halapu kara CEC kongchun bang harsing rong hangpen kapachinia tengke non malom ake joypen longlia pata keron along inglong aso kalidet atuma phanki pipon pedet nang jiputa ning jepon News Text Report Karbi Anglong News Channel Nilitum TDP ahin pen kali pini wangke pini ke hawaramai lumajong hawaramai ningkan hin ke cok labangso along nilitum Kepatir pipon, mana kecerai pun alam tiga lah lalu je nilitum non lom jitu pota, long le pota keron long, abang so long le pota keron long nilitum Doktor Tuliram rahang sar, nak pin karating nilitum non klaim bon bombolo, lapen hala daklan nilitum pudum je bang lalu je nilitum la Karbi, lapen tribal Karbi pendanglok, la kenar kepan, di masa punon, garu punon, rengma punon, kuki punon, lapen lat Kainar ke bang bong, pada bere bang ke, ni tum pini amai long tercerai pun do, people long ni bojal lo, kota bang ke, basi la ek number lo, aku second bang ceparai pun aja, non jitu pota keron pualong, akejoy pun si people long ji, orang asal doan pan penceng lok, mekar doan pan tambi akejoy si, pota ron pun nai pusi, si am sar pan itu ahin pencunuri pun lo, lapen pini amai bang ke, orang asal kedoan nilitum dak asong lo kimi ke klaim ponji phat nitum peace jate nitum inglong asodet aprang karbing long rong sarmai singsi aprang pin anak khepen kacarbu du labangso kacarbu pabida ji phat nitum kai kita peace phan nitum ninghangu basi Kaisu hianang si kai kita cibong wer pun dong ilitum makai bang virda ji pusin tum mathada asil labang so kaisu angbong isibet dulu pun tak tek labang so kai itu rendok rini dorong pu pusin tum mathapa lapen aku hini bang ke lalu je non alam jitu la rijab long gitu buru kai tu ke ong dung buru kai tu ke ang tan pen wang lo kar biang long tan pen sebang sidak long le phelang nang dokhor lo lasi labang so bang ke ni tum CM Sarpanda Chuheta Memorandum Pilo, Asinonta
pinap alom pinap dulu tim bonap jadi no tok elo masih labang so aboro tempat eviction serak nang pu pusi nitum ini amai long tak cerai pondok Purtimi akimangpu atepi enpen Bithung constituency arlo akijoypen longli pata kironpo. West Karbi Anglong Dong Kamukam Bithung constituency Waisong Patu Aklamalong Phaikuni Chiklo ni Phai cricket homarni Karbi Anglong Autonomous Council atumpen Purtimi akimangpu atepi enponpen akijoypen longli pata kironpo. Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atumpen kemangpon Karbi Anglong Arlo atokano sitami inglong aso arwaratu mate tribal SD kachetok anatuma phan lapen kidukilak atuma phan an longli pata dorep nangjipu matha ponpen purthimi akemangpu amahang pathek ponlo lasi ni phai cricket thom phai kunia chiklo Bithung constituency arlo sitami ke ongdung kidukilak arwada phan mate West Karbi Anglong alongtin a constituency aphan phaponsi longlia pata ron ponlo Labang so along kadukawe lak isi sose aradaphan ron ponji pusi CEM Tuliram Ronghang ningje. Labang so longle pata kiron ponji lake LAC arlo kedoan adimta ron pon labji puta ningje pon. Lapen aduntu akehai Dr. Tuliram Ronghang CEM kaningje pona tengki PGR VGR alongli along kedo atuma phan praptin pen tharle pon poputa rat athengno lamthi ningje pon. Jaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA EM MSc Lapen kaprek manpeng kedoatum chitong dunsi Jaimek Misen pen pachun pon. News Text Report Karbi Anglong News Channel. La so sayang ding pensi long le kota ke joy pen inglong asu tu maphan inglong asu ke doana tu maphan ke joy pen long le kota pin kerong pon la ke second day lo asibilidad alung pet kan surin ko gadu la so keron tangke asi la so ting ne tu mo pon la bi pam di tanga ting pensi la si next aban ke ting harohat Ele konsensi lo lakat 24, 25, 26 Harohat Lapin kajas Kasi Latang dia pen apilong dia po second phase po nil kumbang tupo Kasi Inglong aso tu mongke pisuru se pin pen Ake joy pen nong le puta Ikonje parsi Kan autonomous council pen itu Lake sayang ding Ponelo Lake ake joy pen si Kan le puta ke Ikon Darong kang LC alu Tuan patah kan bang ron Nang suring koi So siya bang tukang putong pansi Long le puta Bikam pialo Lasi Lasoteng pansi Meeting long le puta Ake joy pen Tapi nanti mi koloni salkulo teng dalam dana ke depan kita nanti Ni pujian bang Alang tum kacini ni apa lo Ye duplicate Apota pusipu Lapen ke BJP atum Awkars mang sesi Bikam keron po Bikam keron ke BJP awkars kalino Kongres awkars taron melo Lapen CPM la awkars taron melo SDC awkars taron melo Joka political party atum da cerap dum melo Lake government program Ate lake sign ne kuri ji ke lake BJP dum kuri re awkars me kuri re lake Kongres dum da kuri long le SDC dum kuri long le CPM la lake Yaro tum si sign kuri ji lapen mondor tum si lake report piji lake survey da mondor tum si survey kuri ji lapen galang tum pulo duplicate porta lake duplicate porta kali lake original dak number do lapen porta number do yaro si sign kuri lo mondor tum si sign kuri lo lapen ahem dam depu ahem si ke dam si ka survey dam lapen aso porta GP ke party dhorom chipu ke pinsi inglong aso ke doan to mande mama kenangji jifam kenangji ake joy pensi dam Sorry, si bang karjun hang bang lah lo je. Opposition party tu bulo je. Lebang so long le potak ron ke ning curolo. Setame department tum ka survey dam awe pin ben sinon lah hai potak salam. Survey dam awe pun ampe klang no he. Retain nang pino ko dak survey dam nang tuma social media ni to ke claim tum bang ajo phirlo sang se pin pen. Ting tonte pin pen la mondora tum SK tum ahem ke dam sika survey dam si report ateng si ke lo. La dak official lo tok lok pen nang long le chiri pho nang long le chiri cap nang long le chiri proxy nang long le chiri ini ke bang tok tidak jimat. La si alang tum bang ke lage kapinca Allah mangselo lage amitang tum aning kiri pen kaning ki alam lo.
Sir, PGR, VGR along le comment. PGR का white paper ang तुम ठेक लोग ये तुम claim bom लोग council तुम लाके last के अला high court order ada by the class up itu last ini ada PGR VGR along laso ke dua dia demand ke laso kang pai je fan Carmelo autonomous council pen hala taka ini तुम ladak tender call lo lasi mo tender ma phama allotment people la kam claim nam na तुम ठेक लोग white paper alang tu buku deh je Carmelo autonomous council saya yang deng claim pin PGR VGR ke de PGR VGR ke hala dak ke Carmelo autonomous council pen sikit si hang pon lo dak arboretum lo political party ke doan organization ke doan song ke doan intellectual ke doan ex MP ex CM ex MLA ex EM MEC tum do ana tum na hang lo hodak si cerai sai pen sedak si cekroi sar pen cerai sar pen si hodak ke je huliram terang si propose lo je high power committee seng nang ji nilile ke jong nam kali huliram terang abari ma MLA minister kalau si high power committee seng nang ji la pen ke dar isia sel council long tem nang la ini da seng lo ke seng ada high power committee ko pima claim bom la ke rar phan vai da class pen pachini lo nang tu da long lo bon long le lang ma la white paper Long lo sir. long le te pon ma da to Thank you sir la katharli tang adim long puthor alang ni tum kachivang thu ala Nagaland border long kachivang thu al abang. kalau da bang ta tum sayang deng claim bon mong la pen ke prabjin dan hada ta ko election kuri pon ada lembora Sila Andhra Pradesh la pen Bihar la long nia chief minister tu mangke indi long dilu palambang la so na labang ini ke national political party ali dan ne ke asu sam ni le head master da dong kam sarkal bilo autonomous council that achor CM chona matro ke nai de state hang momlo state long hang det pe fees autonomous state long det pe fee to the state for pothola so bang ne chief minister ban ni gali deta hai manang dat hai mani chief minister do tai hola bang ke Bihar Jharkhand lam chini den to langa choko bon Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me